Selamat sore semuanya. Hari ini saya datang ke Denpasar untuk melihat kuburan Mr. Iura, salah satu orang Jepang yang meninggal pada zaman setelah perang dulu ya. Jadi ada kuburannya di Denpasar. Hari ini bersama Mr. Otake mau lihat kuburan Mr. Iura yang ada di Denpasar. Lahir pada tanggal 10 Agustus tahun 1888 di Tokyo dan meninggal pada tanggal 7 September tahun 1945 di Denpasar, Nippon Balikai.遺書抜粋。我々は今まで絶えず諸君に日本精神を武士道あるいは犠牲的精神を説き、君国のあなたの国のためには喜んで死ぬこと、インドネシア独立の基礎は諸君の犠牲の血であり骨であらねばならぬことを強調してきた。さらに日本人の断言することは必ず断行するという事実を諸君の前に示すことは3年夕半育成せられたる諸君の覚醒たる精神にさらに一段の向上進歩を遂げしむる最後の教訓であることを私は信ずるものである。今私はパーメネたる日本廃れたる肉体を金繰り捨て清き正しき憐憫と感謝に満つる霊魂となりてバリ島にとどまり、我が敬愛し親愛せる各30万同胞の繁栄と幸福とを永遠に祈り念然とするものである。職業さようならってこう言ってますね。バリ島130万兄弟職員ってすごいこと言うね、この方立派な人だね。